everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malen Vlogs. Neke video gari arlo si chipanai rong lo, non abang ke pini ke rong dambom. Hadak netum hem isi chipho chiro atum pen pini ke hadak hedi, isi program do. Lasi netum ta non ke kedam lo. Don atum pilam, don kachingrum amei he. Pathethe ladak netum rong isi pa Phuloni area anlo di. Basumatary family kachingrum amei, lasi netum abang ke jo. Ek din, dui din kedodam aphan ta lapu full lo, kosto pon ke ne sopi ba mek janglot lo. Bang gari kevek ne bang video cheselam pon bomlo, lasi keter ong lo maki pedak pen ke hem along ke video bonai un-edet lo ketong ma. Lasi non tovar si video bonai ponlo, non bang mohong di juan lo di. Mohong di juan lo, ke hadak pale dam dap prang neng pa anta kangchir lo neke. Hadak pilo, pining ke Krisha aphan ta amen tha ponpo mati di. Krisha aphan ta pachinidun nangpo. Ini ke, kiman bosor hol moi joa nai? 2 bosor man hol neki? Bosor hobo. 2 bosor man hol, ekbar goise no? বিয়া, তাৰপিছত একবাৰ মাজতো যাব পৰা। Ala, gap do po. Damlo he. Nang dampo, laso ahut. Krisha do he. Krisha do he damde. Ne pregnant ahut nang damde he? যোৱা বছৰটো? অকলে যোৱা নাছিলে নেকি? Dam. Dam tina. অকলে গৈছিলে, মই যোৱা নাই। Pining ke Krisha ta amen dopo, kardom chipidun nangpo, Krisha Basumatary, pulote kardom chipidun nangpo di ma. Si non ke, dotangte Phuloni pale pale nang, mo hadak le rong nangpaklang pak tu bompo. চাহ খাই যাম নেকি, ভোক লাগিছে তামাম। ক'ত বা? মন্দিৰ। বকলীয়াহে হ'ব চাগে। বকলীয়াতে। Mesen adi ma beti ruti portha chungtung tilo belek itum sajan po. Ini chininedetlo neta. Anse kangchir lo. To, dak pale lang dei. Oh, ma papa panang ha. Mek pano puna. Netum ke non dak pen roti choponpo di ma. Na tu thek thek bom. An chir ong lagi. Lagi vangvepin lang pusi kelang lok lok. Hey, mama. Mamam cho puna. Mamam cho? Mamam cho. Kala? Neta. Oh, Shasha? Mama. Oi. Hotel along ma nang ancho. Hotel along ancho di nang ta. Ini ke. Lubuk jing nono. Dak pen ta ako yo gas kepon hilang pulo. Karju dam lang monit o gas to ma ave ma po. Monit do hoi. Dak pen ne pilo nepei amen pen gas keponpi he. Akejoi pen ration card pen gas long mati di. Laso photo Facebook along ke-upload monit atum nang arju bang dopiklo. Koson pen, kodak pen, konat lo pu nang karju bang do. Marsi bak video bonaisi paklang pame nangpo ladak aphan. Oh, Phuloni nanglelo. Cho ladak pen ya, gas en ponthu nangpo. Dopiklo nangle-o lo yo, konat nane thon nangpo ro. Gas nangpidun sera kedam pon itum me aning chir ah. Kolo. Nangpaklang tha. Driver atum aphan chotun lok lo ha. Driver atum aphan an chotun lok lo pamen phrujin sa. Lapu truck along load bom ahut. Pu load lok lo mati di ha atum hala pu aphan an chotun dun lok lo. Lagi lang lok mana. Nangpo ke check lok lo yo, gas check lok lo. বিলাক এনেও নাই। Oh. Mama. Mala de. ইছ। তাৰ বাবা হ'লে যে ৰাত যোৱাকালি নেকি বজাৰ গৈছে হা, চব্জি বজাৰ কৰিবলৈ। তার বাবা তো গ্রিন মটর কিনিব গৈছে। এই পাপা, পাপা কৈ আছে, দোকান খোলা দিদি হাই যাব। পাপা হে। Sobai nathur geran. Sobai jeng nathur geran. Oh. Okham. Omprai oma bedor. Sobai aphan nathur gei. Niramis. Niramis. Bibu bithei. Wah. Puri ana? Boiler, oma boiler. Omprai balu bathen. Bibu jang. Na, rini balu. Rini balu bathen dunja jeng sambra. Ja labra. Labra. Salagan usul sama ya, sini. Songrapra sir sir. Songrapra. Ilai. Sanai. Ayang kan gusong dong nama? Aram jabai kema hai. Nathur geran men. Kurang jabai. Non abangke kitun kitang ta tang-etlo mati di, anke monit ta chingrum laplo, vang laplo. Lasi non ladak abangke, pilo netum hem akleng hai, krisa pisar hai hedi, hisap kitap kethanlo, kelanglo, penang ko-ansi bojar kuri along kedam ma, oklin ko-ansi kenam ma, lapen poisa ko-ansi pahin lang ma, lahai hisap kitap register abangke krisa pisar hai si kelangdunlo. Ke, pilo aningkanvang ta alangsi chiparidenglo la poisa ahin ahisap kitap abangke hedi kelangdundunlo, athema lahai hisap kitap kirim kibi ta mesen nangji, thekser nangji mati di, ahisap paklang thek nang mati. Lasi krisa pisar hai aphansi hodai ta pekvetlo. Anke non abangke halahai hisap kitap tang-et pen lok hai abangke laso sanmilan hedi, pilo, bongkho sanmilan koson pensi kecheng ma, kopi pusi chingrum nangkok titi ma hedi. Laso tomo kethanlo. Laso tomo than pachinine pulote mo next a-generation ke chininedetji mati di. Lasi aningkanvang ta laso program dolo pulote laso tomo abangke than pachiniponlo. Koson pensi ingtum keplang kephi ma, konat pensi nangkeplang cheng ma, laso tomo kethanlo. Netum keplang cheng ke hedi ha phusar adin ahut ke pilo Dimapur hedi hadak Boro Kachari recho do mati di, haladaksi netum do tahon netum aphusar atum hedi. Amat hadak halaso dobom dobomlo, osomar banghini dolo ajat la hedi. Pinso osomar banghini dolo tahon. Anke amat man adin aron ahut hedi, juddho ahut he, haladak netum aphusar atum apo abang hedi, thidunlotlo, ron ahut bang pathilotlo. Amat hadak ke hala aphi abangke to thekthedetlo. Inutvet mati di, anke osomar bikrai lang banghini, pinso osomar bikrai lang amatsi lapu vangbom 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 amat Kokrajhar anat an damjuilo, haladaksi em bang hem dodunlo, hadak pen dodun pen asomar chepangreng ajatlo, amatke la pinso osomar banghini mati di, latum ta nangthe nangding amat piso en ajatlo, amatke jagat, inut ta piso en ma along kaprek dokok, inut abang ta piso en ma along kaprek dokok ma, korte te banghini vet sitame chekak daklo tho latum. Amatke asomar nangdolo, hapu ta asomar nangdolo, chechinine bomlo, aning ke chematha bom, aning ke chedo bomlo hedi, thi-etlo ma, renglang ma, koson ma, khobor che-enthe, athai ave, che-en thekthe, chichininedetlo, athema halaso ahut ke non ason phone pu ahormu ta avedet mati di, amat lapusi chiribom chiribomlo hedi, halatum banghini korte te amen ke inut ke Bairagi, lapen inut abangke, koson me hameng ta Bairagi Sairagi pu de. Amat netum abangke, pilo, netum abangke Sairagi atum aro abanglo tangho, Sairagi ke aklenglo, Bairagi ke akibilo, netum abangke akleng atumlo. Lapusi amat chiribom chiribom ma hedi, pinilo na lapu chingrum nangpo pu chingbo bom bompo pu amatsi non abangke vangbom vangbom amat, non abangke netum ta, pilo laso, pilo kachingrum hedi, la netum arong det ke 26 years lo to ho. La netum arong det an hedi. Anke la pilo netum ke kosonsi Karbi Anglong vang ma pute aso, asu, asu, asu lason vangbom, vangbom ma hedi. Karbi Anglong an vangjui ma netum abangke dak Karbi Anglong ansi dokoklo. La an abangke dak ke netum aro atum angse la de Sairagi aro lo hedi. Bairagi abang akibi lo mati di, lasi laso program kachingrum amei ke hedi. All Assam ke ningkan kethom pen batai si dodo de laso program ne kedun longle pen lang he. Larvoi titi Kokrajhar dopo, Karbi Anglong dopo, konane lo lason dobom bom he ningkan kethom pen batai si si laso program abangke. Non la abangke netum ke aningkanvang ke hedi la rong isi si kechocho lo, lasi lokhai abangke laso tomo hedi. Tok et ajat et si alang abangke aning dolo he setame mo kethan phlir mo arjudunlo pulote than phlir pachiniji aphan si dak tok et si kevanglo, atomo arju mepik. Ne non dak laso video along abangke ne la-an nangthan et un-edetlo, chinidun un-e ne ta. Non abangke lake ahem ahem amonit atum aphan kepachinilo, amuka, ahem asor, asupo, asupi lason amen ke-en hedi dak rat along hedi pachinilo, chardom nangpo amen enlo si. Aurobindo ni, Aurobindo. Ar bini hinjao Tuleswari. Aurobindo ni phisa Rima. Bile haba jahaibai ko nangla. Nangla. Nilo, bitu gaya, Sompa. Anjali. Aditya. Ana, bai Lohit. Oh, bina. Lohit ni hinjao Mongol Sri. Lohit ni phisa Bharot. Bharot ni hinjao jabai Sima. Bini phisa Moyuri. Tana phaibai Mojen. Mojen ni phisa ko. Subhas Basumatary. Bini hinjao Hongle phai ke na. Subhas ni phisa Omit. Omit ni hinjao Omina. Omit ni phisa Juhima. Dania. Raju Basumatary. Raju ni hinjao Mala. Raju ni phisa ko Momi. Nujur. Omprai dania jingni phisa. Anando ni phisa ko Suren Angno. Ibari. Bini phisa Manik. Manik ni hinjao Sima. Manik ni phisa la Jyoti, Komol Jyoti. Biniprai Bidangsri. Khulum do, khulum do. Biniprai Sanjeev. Sanjeev hinjao Malin. Itu tuh. Krisa. Koga mane? Oke. Tana si jo hensi de. Jai Sairagi Bairagini. Jai. Jai Sairagi Bairagini. Jai. Jai Sairagi Bairagini. Jai. Sinaki pun ha? Ready. Ta jongni mameo sase alasi pideng. Ritani Lalbhai. Phisa. Sarla. Lal Bahgini. Lal Bahgini. Ili ta jongni su. Bini sala. Nomol Basumatary. Non ke kepachini abang ke tang-etlo mati di, kadokave hem isi aphan anta pachini laplo. Dak netum kedo-an netum arong non la kachetong an ke hedi, neke netipo hai angse lang di, hala kesar nei wheelchair along kedo ta netipo hai lang. Lasi netum ke non abang ke hedi, chepachini-et ajat-et pen non abang ke kechardom le pai chardompo, ama ne chepi le hedi, ma chepipo, neke netipo hai angse lang, latum aron along ke hedi, atepo hai pen akorpi hai ke he, chetherak re latum ke chepanangne, atepi pen akorpo lasonsi kechong thuithui ajat latum abang ke hedi. Lasi ladak bai ne abang ke netipo hai sitame chetherak re pinlo, latum ke atepo hai ke chetherak nangji aron ave mati di. Lahai non abang ke kechardomlo latum abang ke, lahai osomar ke netipo hai asomar angse lo, netum ke apunu apinu lo, netum aphan nangkechardom angse lo, labang ke netum asu le hedi, netum asu lo. La ke pilo netipo hai asopi aso thu abang lo labang ke. Ladak si do ma lata la pini laso program lo nangchetongdun ma hedi. Nangkedunlo ma latum osomar an ke neke nangchardomlo, anke lahai osomar apai apo atum ta netum aphan ke keng nangchardom lang, netum ke pilo anipi alokhai lang mati di, netipo hai asomar lang mati. Lahai pilo lahai osomar apai atum ta do, inut banghini do ladak hedi. Banghini atum do, lahai ke, na, latum ke nangchardom angse lo. La chardom sitame poisa pinangne de netum hedi. Poisa pijok plot lo latum nangchardom sitame, hala arjap le green color pini kechi-i ta, lata netipo hai amunpi lo netum ke, ne munpi le he netum ta lapu, anke la pink color apini kechi-i ta netum ke ne munpi lo, netum aphansi akeng nangkechardom aman nangkepi angse lang. La chardom tang-et ajat-et lo pulote anke kecho akam an avelo, ne ta lapu kechardomdunlo hedi. Krisha abang apo nang-endunlo, mane abang ke hem nini ne lokhai pen aphan pensi kechardom kechenglo. Ekdom monit utpat lap le jo kechardom hedi. Konana pu mama aphansi chardom nangma pu ne abang ke chinilo he non abang ke komat aphansi chardom nangji chardom nangne ma hedi. Netipo hai atum aphan chardomdun laplo, neti atum aphan ta chardomlo. Lapulo ne abang ke netipo hai sitame chetherak jok plot lo ili Karbi along pu asonte. Tipo hai aphan chetherak nang mati di, lake non lapu pilo Krisha apo aphan chardomlo, la blouse ake-er chingchoi abang ke lata netum ke netipo hai amunpi lo hedi, netum ta ne munpi lo lapu ke, netum ke labang ke nesopo aron lo, la T-shirt la blue color kechingchoi ke netum ke nesopo aron lo, lake sarnai wheelchair along kangni asopo lo. Lake lapu ke nangchardom angse lo. Non abang ke kecho anvet lo, anke ok abang ke ephong chehor lap ajat lo de ladak ke hedi. Mane an kecho hor kejun pen ephong dak isi a-plate along hor lapo. Phak ok, pilo a-ok keme do lapen avi ano lason, latha avi aphek lason do le hedi. Lapu hor ta dolo, ne abang ke ok chodun soplo, non la voice dubbing sitame hedi. Hala laso ahut a-ok si non abang ke kecho kangtung thulo. Ekdom evan along chehor-o ma hedi. Ne abang ta chodun un-edetlo, netum ke banghini pen evan cholo, evan abang ke chibikoklo. Next adap si chopo pulo. Lahai ke netum netipo hai asomar angse lo de. Ke lapu abang ke osomar atum aphan pachobomlo. Si pini a-video ke la-an avelo, jongsi ne video kelang pen ning ingsamjin langmesen pulote ne video along like, share, comment, subscribe nangpidun tha, nephan nang support dunnoi. To tangte mo next vlog along le chetong chonang. Bye bye, kardom. Lapu ke Komol Jyoti ta jo ok kechopo, ekdom avan chipi-olo osomar atum.